Dolamara Hospital along ambulance ave ASDC aparty pen Mukroh along thengpi kanghu kacharvo aphuthak pherangke amai kangni karbiang along le etchet tapitek thepusi BJP EKADC pen kepangda hanjang lang so along football ke patsu ke cheng Kardom, Birta Life Penili Birta Thanbang Pi, Sami Suhenati Mupi, Non Birta Angton Pen, Arjupanik Tha. BJP kachari pon KAC keche ki dingatu karbi anglong arlo se kachelanga him chingthur piglopura jong hele chipendak sita karbi anglong arlo se kachelanga him papi piglang buke klangdak laso ang theke duar bagori MSC constituency arlo Dolamara bor bhenta Lapen ASDC medical sub center along kachingthur awar saikari dethenlo laswang bongpen lahai sub center along ambulance antave ambulance kavi alam ke dam janga porahut KAC aphan pachini pon sita ajara saita deng ponpe.lasi KAC CM Dr. Tuliram Ronghang Lapen local MEC mate KAC EM Richard Tok Bipen ambulance awar sai kipiserak jiaphan hada karat atum chini report han buka pen Birta Life appearance Robinson killing report Bangso pherangke amai along ASDC party konchun bang sarsing ingling pen kaningje ponke Mukroh rongke Assam tado Lapen Meghalaya tado Lapen kacharvo adim ke Assam arlo along si kachepho Lapen kilometer pado lang Meghalaya ahoi anke Sitame Meghalaya CM conrad Sangma kaningje ke Meghalaya arlo along si kacharvo puke kachobai alam chadi lasi Bangso aphuthak ASDC party pen sodak pinrem pon pado Lapen ASDC party pen kaningje ponke Kt Bidyasing Lekthe akumlin Mukroh along semar ponanji Lapen Kt Bidyasing Lekthe ahem asor KAC pen akira pipon vegnanji Lapen kachepho adim kopia potsi non anta KAC CM MLA MP Lapen Assam Minister atum adim maklongan humri dambang vetet lopusi ASDC party pen ningje pon Bangso pherangke amai along ningje pon West Karbiang long pen Jaram Katha report SDC song hin pen tong sekot isi pherangke mai ke pha pon pen nanga chu pha teng pen nanga che tong dun la pherangke jir putum an phanta isi ba ningkang sam akar dom pajir ponsi nilitum pherangke mai ke pha la bang solam thi nilitum pang dak ponik po tasi ja semet pinitum pherangke mai ke pha pon nang kok alam thi bang la henlo ke dam tang bang so cheklu taring koi ra hini Mukroh along ke do aghotona puthak sinitum SDC song pen ajak alam thi kaningje ji ningke hangdu lasi ke cheng sini tum pui bangala hello jala bangso avidet nangji ghotona polo sita dukok la bangenili tum ning duk chepaklang lo lapen ke hala ki thi abang phu tum phan lapen ke hala ki thi lot ki thi dunot ala bangso ahem asor tum mandala bangso isi isi abirta nitum paliglo je nitum ta ning duk dulo lang nitum lokot Lapen nitum ki puji bangal henlo la bangso ghotona pen ajoine bangke badu tum sitame karbiang long ke do asong arad atum lapen gha Meghalaya sor phasa bisi chining rigang tum banhailo je solam the pen bangke isi khe hi janang bong kachilang silet ba kacharvo la sono lam bangke padam de det nei athe bang lake thengpi kang huatum lapen forest department atumang bong si isi kache bong alam the penak mate karbiang long ke do forest department atum ta karbiang long akhia darla bangso kacherai kom dun ji phan se alang litum ta kache song dun ajoine sila bangso khotona ke kidul lapen ke thom ni tum puthu i bangala hello ja ajirding o phrang pen ni tum nikan kep krip pho phrang pen daning je bomlo jela puna thu asona sona huta dak pen sulu sodak atomon ke bang du do lapen ke Meghalaya pen che hoi lok penaga potsi karbiang long pen Meghalaya ahoi long itum dak BOP kim nei polam theta phong sarkar long dak local autonomous council pen ga Assam sarkar long samni tum isi kachuning rialu memorandum pen chenglok la sono demand ni tum pi bom lo la pen ke local government pha sami tum solam thebang pachini bom je hadak Mukroh long ke do forest cam long ma sami forest staff pa bat nangji la tum phan patrolling ke dam thega phan gari pi nei la pen ke police tum phan sitame police force pa bat pen alang li tum phan ta mission resim lai pi nei jate dak ke chok chela pena kahai nu akam ke claim ana phanda isi kang ton thega phan la son sili tu phrang benda isa demand pi bong government lo sita
dak local autonomous council le punon Assam government pen le punon nilitum kasuning rima de ke hangalam the puthak la tum asap ta RDP la pen ke claim esonda la tum pachunchi la so joine si ke dam tang taring ko rahini bang ke ningduk meme a khotona bang dak dukok lo pusinili tum sarkar bhasi ke chengsi adai pi ingtung lo la bang ke la pen hinili tum puthui bang ke la henlo non e France tamela sona khotona kapa videji phan sincerely karbeng autonomous council la pen ke Assam sarkar tum da step bang deng nangji la si puthone tum demand thupo jela bang ke bordar long BOP kim nei la pen ke hadak forest office Sitame isi kim dam thu sragrak nei hala me ke thor du da forest office Sitame kim dam thu pame nei la pen ke forest staff pa bat pen alang tum phan patrolling ke dam thega phana ko heli command pen ke dak amen power staff pa bat nei busini tum chuning ri ingtung lo la pen taring ko ra ke thomarni Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma dak Mukroh along wang alang li visit wang edlo sita ning dugalam bang ke piniar nianta dak local elected representative tum dak boithalang so MLA le punon MP le punon pen karbelo autonomous council inutta piniar ni andala so puthak dak kahumri dam la sonalam theni tum theklong lelang la bang ke ning duk me melam khangjang lo la penon do boma sarkar tum phanili tum isi ningduk pen ki puji bang la henlo je ke damtang election hut alang litum la an so vote kacho hanga hut bang karbiang long atok anu karbiang long ke do a BJP leader sum puna hajat puna dorde siha ang tan pena MLA minister san da hithi roi nang dok klung karbiang long atok anu la tum dam thek vote ke hanga hut sita alang tum haidet penon dagara tum kisung ke pohut ke inut elected tum dami pinidak adima klong long nang ke lele det la bang ning duglo pen alang litum phan chokche pusani tum sodak pen alang tum phan solam the bange jong pon lo la pen ke akoli tum ki puthukang tung la bang hello je conrad sangma bang Mukroh ke west jointia hill district pus alang li press statement long kaningje la se alang li la solam the phanili tum sodak pen la bang ke khinde lo athe Mukroh bangela ke karbiang long arlo si dovek 1951 aning kan jitu so boundary commission a teng pen lang pusita exact boundary line pen Mukroh ke kilometer phobak arlo karbiang long arlo si kido la bangke ili tum non a map penele lang mo sai tum la bangke theglong po a map pu molang li paklang nang la pen ako dun thuki puthukang tum me Assam Chief Minister statement la so ghotona du det pen salang li bangke la Bangso ghotona ke do gutte ke chokche bangke Assam police la pen bang forest staff tum salang li bangke koi het la penke la soteng bersi Assam police la penke forest protection ranger la tumansi mana departmental action and law lang tumhan suspension ki bie kam si claim thurong la si nilitum ASDC song a hin pen Assam Chief Minister fa isa demand ki PG bangela henlo je Assam government pen ki pi la Bangso suspension order dak veskar benglonga SP jirikindeng thana OC la pen ke daga protection ranger phana la tum suspension kibi la Bangso decision bangke withdraw ni la bangke chokche pusinili tum hin pen jong dun kopi potma jongsi hala Bangso kang hu tum aphan kidnap kang nang jongsi ke claim chokche la pen ke karbiang long ke do a forest department officer tum karbiang long le jong theng phrang bang kang hu long cherai kom dun long le pu jongsi ala sam sarkar pen pudet pulotangte la bangke muafit jok le haladak duty pek pusita lahaya khikar benglong akhia dada bangke lake jokta raikom dundelo la pen la so Assam sarkar tum lahai suspension ki bi pen a jok dak forest staff la pen ke police officer tum phan mas tame lage isi aning ka pa bob akam selang litum ke claim lo pusi ni litum hin pen jong dun pola bangke la pen ki jutsi ni litum autonomous council phan isi ka pachini ponji bangela henlo je non piniesona por hut ke ni litum theglong homa salong long rielong ami thang jongjung kachepa plang je phan jongjung ahem kang tui kachi kim je phan karbiang long akhi adat kang hu la son ke claim a phai si pini ke ong koila sangti harlong thengpi he hui kang hu pen penang tuma bangke pini akhi adat ahem rit kachi kimi la son bang phuta dolo dak ratcharia songja pen chenglok penang bang phutum la son tum ke theglong do sita la son por hut Bidyasing Lekthe pu abang phu bang karbiang long akhi adat kachirai komdun pen kache songa aklam la hong klam long masalang ni principi dedlo la si alang li phan karbiang long autonomous council pen longri kacherai kom anokbe puisa man alang li phan piponai la pen alang li akumlin hadak Mukroh long mat kimpon vek nangji pusinili tuma hin pen
autonomous council fan isi alam the pachini ponlo la sinili bala sini chot po puili tuma in charge dola ke ram sing rohai embarim salang hin be sa koningje pon thu kang hu alam pe na jok la hin hinga jiteng keng sero pe jok bang pipo bang pu apran ke dam ala so fijong pen Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma isia statement pilo alang di statement kipige la hilo je karbiang long mate Assam a force atum Meghalaya long Mukroh rong long ludam chok si fighting ke abdam polam se da ke kipu asile ke totally lage chok che lage la solam ni lipik puye ninghang je Mukroh area ke Mukroh lo seta karbiang long a Mukroh ta Mukroh pulo lapen Jantia Hills a Mukroh ta Mukroh pu do adi amen siwat seta adim ka prek prek ta sini lipini an su se pekla ninghang nang tum Google Map long le search ta langi lawang ke laso Mukroh bangke lahilo khasi mane Jantia Hills long ke do a Mukroh lo laso dim le non kachea bahdal ke abdam kali lasi laso Mukroh bang lage karbiang long mada Assam marlo ladake lagute boundary ta lage define do la puputa lasi misinterpretation kaita Mukroh pulote Meghalaya lam thike ni je lasi tum kadu eta chini nangi karbiang long ra ta chini sige me je Mukroh amen ke sibet lo seta adima ke kapre kapre lasi la Conrad Sangma la solam thik pu aphuthak ke lage dil tum yesese hin tum condemn lo athialang li lang le pin pensi la so la press thing lo so barada pan kai kan ta bala ma ke himialam ke la helo jela dak he kang thengpi kang hu ge non het alam gali ajiding trui benta Meghalaya sorlok se thengpi kang hu kam ke klem lo kinep duna batai du pik lo ahut pen hu ke la dak protection force ke kom kang ar pen jok ke ther tikang du lo kinep du long lita du ulo la si jale punon no la so khonna la so doko ka phi pusita la so kang hu to phan ke itum la ke to war thunang ne lasi kedam tang la penon ke dubom la so long kacharvo du fan an Sitame government hin pen ke ne pang taxi la tuman kadu ta ne betsi la so sai bang ke pajum nei ba pang to nei kusi nildum SSC hin pen Karbiang long along li itchep ta pichek che pusi BJP ADC media cell convener Bidyasing Lekthe pangdakpon Mukroh along apran ke damju Kt Bidyasing Lekthe ahem asor aphan lak photang ka kirapa jepon sonsi akumlin ta selam ponpo CM Dr. Thuliram Ronghangki Delhi ke doko gajok EM Rites inhi Omorsin kiswa tumsi kisung ke phohem humri damlu pusi BJP ADC media cell convener Bidyasing Lekthe pen pangdakpon tu News Desk report Brutal Life Hanjang Langso Sports Association ke patu aklamalong All Assam Under 17 Inter-District Football Championship 2022 Pinipen Pangcheng Ponlo Kasa pen hojai DSA ang bongsi patu ponlo Kasa tum hojai DSA upon 1/0 goal pen parmc Kasa tum chepa hai ponlo Kasa konchun bang Dr. Pankaj Teron abarim KAC EMJC pathagatum chitongdu Hanjang Langso pen Bisu Lekthe report Pinya Birta, Lapuan Sington Pon Iglo, Laing Bomta, Birta Life.